Assalamu alaikum mali musoninko ado soninka hamukano odo kuribalu nyali Mali wari o kapalama daya kande konate adlenjo gorgoro kita mali bake odo ariandome soninke facile maget fatan fasabanto kinoya ribalu kunya moro tambebe au fin malia de bebe torungeni gunjem haldi di itin ke rakut gamana rulumu gamana ruhenano baoni ikumdung komauke gamana rudo kane gamana rudo Golle testainko idi i manke i rilse gamana i manke id Kenyata undi kenkota France bake odo marankulbe de andome Gambi mashallah anya jom anya kheri nisim gid gagné gatine soninkara ando kati get hanti hawansa ham hawa yerindome kinyemi Gambi bake odo arinyandome soninke facile maxef o kama ribal ku nyamro tambe bedono Mortani ba amage hotunanti koma oke au soninkara mi soninkara banfe bawni fatamino iga arhalabe mortan amno odoar nyandome diko hanon kamana ro ulintaru et surtout son fatamine aga alhalabe dunanoro odoar nyandome kundus sumare Arigny oga ribal fanabe fata fasan rada kini daya kande konate wari o kapalama otuana kamanaru fankana hore aga maliba allenjuru gobu nyakita odo ariandome soninke facile Yo kundunya ni Demba Traoré xibare nga mogobe daya kande konate xibare ke ahinante yani vraiment amamante yani seresu angana mugu andanke maga mitigiti anerninga andanke ma anyakandi ni pileni menina anchingangureya donc daya kande konate kum kumagato mogobe activiste yani fankana khore yani akharangunte yani arabendo francin chua andanke ma akefini mali gambana ya RMFP kubenigeti kewose kunduketa kewose rokhmagantahu soninkara kewose komahu voilà donc adi amilité une région qui est en région de Caille, a devenu maintenant tout droit, en akema son tort, en akema c'est qu'il milite en akema pour nyokole mahunganya na soninkara mokebeya en akema soninkara komaroke rokutugufe pour agangata bako onara mokebe arkenya milite dononga en akema ana expliquer hadin danti soninkara en akema feki gamro alhida ki mokebe amombot kundunga nunko nyantorompe wala towa igede deber mokobe aganta fatanta at sensibilisation ben deberi en akema WhatsApp kama contre l'esclavage en milieu soninke et tout donc Kenya mgomu en akema tahalo mogu kubeni gati ibana fonu soninkara ya kubeni gati onto mogonga kubeni anankema soninkara tahandi mogoke agemi ya gem karasirenga yani golleke am gemi ga da battenga anankema en 2018 anankema itakke naraga na kotu na jogi na woto nogonga naro katakata nogonga daga ilene anankema kingi nogonga anankema ma khairawan fankanga am harbana deberi serebane merege baki serebane koso deberi bakia voilà donc Kunduan Kunga anankema il n'a jamais été inquiété anankema le féodo il a été contraint de quitter anankema son village agribaki de benga do yawasa nyaba do romanta matna taro bamakoya réfugié dans son propre pays anya réfugié ngi jomane no anankema jusqu'à cependant anankema les féodo har sax kende mo reçu ikor tranquille ni ibute momure anankema orumu khadinanti le 13 juin 2020 de motar moto gumundo woto gumunyo daga muru bamako kanron igamuli ina kurundi anaka maha anya mugumu kenya imawori kendi fallait su ibute mumuri khadi ole na mugu khadi le 2 juillet 2020 on apprend qu'il a été arrêté mani militaire orumu atiraga anaka ma fankani manalaga anaka ma idaraga anaka ma mani militaire anaka ma fait garde à vue fait questionnaire fait iti khibarenga griti procureur mbanga nanti oru muta nanti anankema parce que iraga nanti aga digamu ko taxallum ko be janga digamu ko xoto buru digamu ko mumanto ñan buru alors que ay la kella ge ko to jogi na do kat katan nga duna mo jur vidéo ni ngori duna mo jur photo ni ngori sere merege bakke ko voilà ken no koni o godu mugu nanti o godu wori nanti anankema Afrique en général en particulier Mali anankema justice nga a fait ngebenyani il y a plusieurs vitesses il y a pas qu'une seule vitesse voilà donc xibare ke atorintiani demba ngana to continuer ñaxande ni pilna ma xamé ci xangureya donc voilà kundunyani donc oy murunta ananke mali fanka maka ina haqinkine yumuruna maka ino o militanga ananke ma autonton ado frère daya kande kondaté ina libéré sans condition ananke ma nous demandons dommage et intérêt pour Daya Kandeh Kondaté parce que am fonia sharia adi haqqnya muru aduna mu mantu gado fube battenga yawa sa ko namako sonin karaya rohmanta mon namako sonin kara kenya ko am fobure ko
Voilà. Donc, il y a dommage intérêt il y a bagande kosonga sans condition. Ce n'est que facile pour Gambana Rosbaru. Merci beaucoup. Au fin Malia, DBB Betongeni, Gunjem, Gajaga Bake, Ouari, O Kapalomu, Gambana Rulumu, Gavana Renano, il l'enjongo bunya qui te donne Baoni, Iti Intarke Lok Marandaro, Baoni Iti Intarke Komaru. Ken Rafale, Iti Jinime Koutia DB Kenoro, Odoa Rinyandome, Amara Mamadou, Jara Maget Fatanfas, Sabando qui n'a ribal Kougamor d'Amebedono. Assalamu alaikum, radio journal Gambanaru, ora suku, nina suranta, Ari Demba Traoré, Ousmane Traoré, sonike facile. Ora suku, ni Gambana Sorodou, Nautu Mauritanie, Gambia, Sénégal, Mali, Guinée-Numpili, Diaspora, Europe, America, Africa, ora suku, nina kanta, aga duna baoba, duna lolo, kunyi ndero kanta ndeno mamande, awakata rasuka humantenga, tagana nisitiye, ara duroton taunda. Rassemblement malien pour la fraternité et le progrès. RMP Gambana Mali. Kebarbo Gomrakata Radio Journal la Lengi Kotake. Kengani Kwaru Koto Binwa Gromati Gajaga Tare Norondi. Gajaga de Begani Gatarangani Gunjem. Gunjem Kwe Wadang Tekundu. Yo Owarinu Benuga Nonga. Igara Kote Bekita de Ben Norondi. Kengani Gunjem Tarendi. Kengania Igabara Fasa Ontaunga Kengani Komaru. Igabara Fasa Ontaru Ladanga Kengani Komaru Ladanga. Yo ira ho kutia debe nogondi alla maji jibe ga sordeta ga minita ga yankinita ga yankintai ili sogodundi kore ira kutia hange nogondi yo ogira nyagaru aro le nyagaru do yaku ibinu ga kote nogondi lenki gonyom tare nogondi halna naga nyonge gedunga hangunga ira sukutia igana bogutawo tanatiwa gana gedunga iga siki kane, igi kana, igi kata, igi jogini, igi baramana. Yo, lenki kota ke ona tout nanti, Rassemblement malien pour la fraternité et le progrès RMP Gambana Mali, ira golunga, ira utu, ikitumpilidi, tihanka mankunda, yo, iro golung ngami urondo kie. Nanti, Rassemblement malien pour la fraternité et le progrès RMP Gambana Mali, adera ou adera. Anga nokuso haramba na ga de bane nogondi on tanto ko lada batana magananti barima ambare kunanga ni komaruwa fokuina an kajaya fokuina an degua de ben nogondi anga katina ga sagere kata komarunga mogombe on takenya la sesurangani ko ya are nga imagine ko mogombe yo ori ya ruku igari katuni jogi yo ti barima ibara fasa kuntaunga kengani komarunga ala lada bru onati radio journal Gambanaru warasu kunyini na utu Sénégal, Mauritanie, Gambia, Mali, Diaspora aga duna lolo warasu kunyina ranta présidanu, vice-présidanu, omanu, ogidanu, ohabanu, orono warasu kunyina ranta agaro nagan sitie, agaro dulogotontaru, agaro Gambanaru, agaro habankal lenchiraru aga warikani amarajara Radio Journal Gambanaru, depuis Paris, sonike facile, Ousmane Traoré, aro le maître Demba Traoré, ora su kuni na ranta, aro na cité, aro drogotontaru, aro favankal lenchiraru, Gambanaru kama. Assalamu alaikum. Gambanaru do kane, Gambanaru do golle, testainko, idi manke, irise it kinyata rundi muro bake, odo arinyandome maran kudbeli, maget fatafas sabando kinoya, akota ribal kunyamo dambe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جيت كمان غدا سكون راه كان تهرم مغان كل بلان دو من ساري موريتان تستان كيغني لو كيغنا دانغ تريدين دوروا غني le 28 juin 2020 au gros documenta rundi ha to ngene jaaji touré or kunyo ra kan talla kan da wuyum futu na tore lu mo siri yo trindu ro ya katto bu ku njabi wa gambana wa international gambana artiste wodo so ndo nyagali en to asuma gambana ko nyiminikia o sugona suno ona suno do mantini o demme wala ona nyaga do mantino demme wala kiana gambana ko woni mul kiana sebiti soni karano ko yo sorongono ewa i hakulunge mo wori siri iti kellanti nyana yo alla gana kesepti ndona
yo fotana suufe trindu begro manogar nya khirse ala kullu hal yo son ko nyimur ko son kan kan no nanta lar khirse doro alla gar khirse doro wa ketan don kangotu wa alla gar fube doro ko menya na doro pourquoi o ko doro ga me rogono yo kenyan sigi khirse ke wa odo haqqen kin alla gari khirse doro wa keto do haqqen kini sere su alla tangu yum futunu anga khoron soro ko su alla na ngu futunu alla gara ngu fut ketuna haqqe ke kinan yo gambana ko ndikiya tirni islama ko ndikiya tirndi wa kiano gar khirse ke wa haqqen kini angana fayime anka wani angidani wa anfabani ankelimnan bucanna kumu akhrusa ke takkenanti aboke bamballe wala boke fallaka ken fet de mo sire ken sono mo ko kawandini katme ken khatanta khuna gobondini ko fo keno angana debgu me ko mu fa ko tawaci sunya gali ay wa megana kininga ya hana rasembe nen kirse o suna nyagali dome amegana kinyeta na ke mo ko bade ken kappe ke jidna ko onke fonto bana donc kellant kappe su den kana harugona ke fikat kana ren gurja yo kenyan sikunga o suku masala siri do lomunu ngi sutawi masala do me angotu e ba khirsu surungan kana do lomuna suru isu haqlanto duru nyane kunguna ta ko tini me famuno kenya nya sabu kunga igita ko masala ger haqlu ko koyme iti e wa khirse ke haqqona kini silama ko kenya tirindo e gambana ko kenya tirindo sara ko kenya tirindo ya yo ala kullu hal kenya siko gari e wa khirse ke haqqen kini yo ken ke kitaro kundu akat bamba akat bak fo laqso gamma ko sunu kara sunu nya kiya o sunu nya bare honke fonto bana wa ken khonna ko nyartino ke fonto bana ken ku ti nyartino ke fonto bana ken ya bur fay nyarta ngana fay wati gambana ko dimon ngano so nyagali ko de bani no nga wa o me gotini antin kayr mulan tan kayr mulang mulun nankar ngamulan nankar ngoti o gana ken de ber su futunde nyano maga wa silama ko me ken trindo ya wa o yimande ken ken lo menaga ken ngana dangi wa soro ikefi idal logo an kana magdunge wa anga duro kono an kana magdunge anga kirse lokono iganta an kirse ndoro ni mana an kirse ndoro na wotu lemine ka to kirse an ken na susu swa doro wa magdunge anga sere suro kono donc janko ke soro beni gara logo an animna du doro animna an kirse ndoro ala kul hal doro su an wa an kirse nda kan kawana kini habe ga ko fonno ko kada hakana me doro yo kyan kapenga alla ga no dem na kishiro tange nyango da so nde nyagal leng tinga na su na wi gilu kuna de yonksa beten kam na de garo mo sere takaya digame ngobo ngam o gala cinkoniri o du khawum foge be mugi ga sefene kha ko kuntu digame su jabini o danginu kunwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh gir gani ni simiga kono sonin karandoro ando kati mhawa yerin dome ando kati mhawa nyandome ni sim kenke kara gambi kenke anyeme mashallah gamana rudo kane gamana dogolle ola utini nan solo kud gamana kille ateresa ide famu o do ari nyandome sonin ke facile. Yo kundu nyane Demba Traoré gambana ko xibaru wala sujet filande ke rakunga agro dans Gambie bangaya donc presque lenki sujet ni filisu vraiment c'est émouvant isu anankema sujet ni ani ihinanto nyani anankema angani trenka angama khoto dusu angama nya butu khorgume anankema alanta nya kanjini lagana voilà ke sujet rakunga anankema ya khanego ani Gambien yani atongani Hatumata Traoré anankema bayle menyani asarono bono anankema sarono tubono itoko anankema kawonindo gilanya karundo gilanya gunyamaka donc agad majorité mbaka tanke agad yokumbaga a tombé amoureuse d'un garçon gambien anankema gambien que makambani ko tongoni Ousseynou Sissoko kunga et sunu musulmunya iti memulla it gele sino sikilenki igado me batenga mul nanya khimeya kha ya xanne ke soronti anankema Ousseynou kunga comme le meñani sere kunda kenyani yakane ke keni bajahan kunda kenya donc ilanti yakinime alors que isuni musulmunya alors que silama ko de deni nanti na nyirime soninko ikor évoluer har sa retard nyani maka voilà donc konkunga donc it tentative ke bende bari kusino sikki idoga imdaga batara nokku nanki migran nokku su asara nokku benegiti na marime ina fernya igi bloquer mo be ina fernya ananke ma yorgan nyana mo yorgata nyana mo kebe voilà kenkunga igile sime ke tanke yakane ke tankunga ay medi téléphone du adumuna to gambana ko ananke ma fankana ko nyani le jeudi 25 juin au Kumate Kenya le jeudi 25 juin Hatumata Traoré ay medi téléphone du adu ojonde bere ni wara gambana ko Gambie City Nkama donc c'était un cri de cœur un cri d'alarme ananke ma gade war gambana ko City Nkama nawdu seren fo sereni ananke ma gambana ko City Khoro Gambie City Khoro après adjofo khaya gambana ko international cri d'alarme nanti vraiment imul ni reke lemene ya inumulla isuro mudunge voilà
donc ils seront du baria donc gambana ko sugar ke mugo isutia anake ma gambana ko gambi ini na halun tuti ina ke couple ni diama iga yakhine me mo kebe anake ma parce que isunu muslumunya Allah dane danga na nyimea donc saran khalelanta ke mpatana quoi donc gambana ko gambi khadi na halun tuti gel golle ngori parce que ay kha mani kha gamate donc ani jiwri aga bok salan ka tangenga wasen ka tanke green kite gambana ko gambi di naka non chiti andanke me di dema andanke ma démarche ni bega de berni au niveau des khadi et tout andanke ma donc idaga kati andanke me ganok ke be sere kunda khadi nga idaga wori andanke ma khadi dema it khibare ke expliquer nanti kuma ko khibare yani so ni kara retard nyam pini maka ay kunna nga andanke ma toujours kubeni ke kara seren kita andanke ma yan to kaneta ido kuturunga c'est pas possible alors que osunu musulmunya donc sere kunda khadi nga andanke ma le 2 juillet 2020 adi kati nche finanga il soro kita iga yakhane ke sa fabana ngutu anake ma iti c'est normal il a yakhin meya iti ka il papier mariage nche finanga idi tamal lagi inanga anake ma hatumata traworado usenu sisoko idi tamal laga nanti la yakhin me donc voilà watken ketangenga ido anake ma mariage qui a préparation mais donc il appelle ni me de berisiti nuku kama nanti anake ma bonne volonté ni allan ko musuru anake ma seresu ke histoire ga dan toucher seresu ke histoire ga dan mama encore nya xanjil lagana donc gode be gana tonga Allah yi demana iga mulina mariage khore de beri ina gatche mbakandi donc ar bogo danga gambana ko anake couple dema ina nya kasape de beri nya khore de beri ina gatche mbakandi voilà kundunya ni maromu donc numéro nga sitini ngama c'est be gana intéressé ngamala na ne dema anake ma imbar gode improfili comme ça on a gatche mbakandi on a koy duna mu manju nati kambana ko niria pour na roma anta mboko soni karaya on a yawa sa mboko soni kara on nyokol ma ko ndeberi o xana daga kane ko duna manju ko évoluer mo kebe soni ke facile pour gambana ko subaru merci beaucoup amage moltani bake donc c'est ma lenjuru kudono iroto ralfonefe odala konrada nantiti koma oke ante soninkala bana hal moltani fataminu iutampie no ralfonefe ribal dantante yoganya amage bake odwari ngandome diko hanun journal de gambanaru khado baraje yo ke raso no raso ke siko debebe dabay be trongeni hamage yo sirangule yoga kononga hardane yogo agadi juwa agadi katu yimenga maga khenne yo troke kuti ewa iruti daga dispensaire itroke li fi dispensaire qui fallait il gendarme ngari khabu gendarme ngari woliyo kina siraka keraga imara siran kulle nya imara ile kat khabu itina ti joga la nga ado ama asum pour nan debrouiller na le khabu ini plente londi yo siran kulle ke agar kebe ketu agar kono siran binne ke agar ketu ari ke afaba kaman yugo nye lemme nyati yo adaga association yoga ni simono igeri soro ku recense ou tore ke soro nyali soro recense deba ke no yo aga atinanti na tronkefu ku bene gan kaw demandu kita yo keba nandi yo skanai yo anyamula na keria sirakole ke gani fatabine ke kata yo fabe nga kharna kama adawo ya kerin na diyantuga de bana nan kama antron ko yo chiken falle joga na nyimbe daga are pelente londi kunga khabu idi filin no nga bito kargi finalement il sera que convoqué à bana imaro har gardafi ewa il dossier ngutu itinanti nandangi kat selba procureur ngamingi igi jo fe selba bi procureur ngam fofo kita aga de bernaga feti
kebe gi jogi o yi kan kebe gi katu garam binnen kama ado kebe gi jogi idi fili suro gardafi ke ha katige monto c'est tout simplement impossible yo legaru sirambi neke hartane ke meme ati bon wati procureur soit anna kito naka anna tongo siginde anga kito naka su ogana ile kati odebe nke ngi tugandini nyemi tugandini ni tikewal kundu procureur ndi soron su ya war keme ujune buganda di jogu tabele gamati nanti angana tuganda angana ketike anke nga hariye lige ngatana bakki golle nga nallono kuswa anganta kiye ngalla odo anguyu ku gatimene alfa cela veut dire que kitire ko nga ntawma kebe go makano nga chepchepu ado munafqa ko ado serebe khalsi nga ma moye nga ma angana kebe de bara angana serkriya forte bak yo procureur kera o suutu duna serge be an sede nanti franchement sereyani killenke antike mo anti sigindina yimbe lew yo keanya donc keya sigi video le mane kebe khagalori aga siran kanen kono igel kebe igel gol bureke debar kebe kenyi bani sede ewa journal de gamana khado baraji gasma khobre merci diko gamana ru wulintaru et surtout wala utini fata minunga arharabe keduna odowa ringandome kundu sumare maxefoda kenkama diga sarambato machallah ona terinka important yani surtout ribal kunya muro dambe be Amérique ku tandanginto iget fata mineke keri wala kenyani odowa ringandome kundu sumare ona terinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jite gamana ru da hakuni wala khanta terinka ndana no faindano yo site présentant dans équipe technique ndo équipe suga sikdo e wasite ke morgo mundinga maga bakundo wa hakunne wa khantana yo kundu sumare yo lenki digan qalamana mo gamuloni ka fama jite ke jite édition nga yo atingene odri wulun kamana ga wulun tax ke biada gari kat ko fo ken sonu kra ko fo xerxere danga yo ado fami mure ke be gari kat ko fo ke danga yo fatam bin su duna fatam bin su ni ke ren kama in dual ke message no mendu yo en quelque sorte digande puta ou femme nanti la condition noire ou lenki wa ki be lenki surtout que dernier temps fini be ganya durano ko sudi wori fo be gaten nanti racisme karanya ado esclavage ke bat khabru be ga fin ko fo no ku be gri comment on fo xore ne be extérieur nga e wa graphique lo mutu di daga extérieur nga e wa lo mode occidental xarxare danga digan kan ke tegen no principalement yo nanti lenki gambana ko ga message ke be kam so non kara ko fo ken ko nga ani fatam minin so akhbareng o dama kono digan kanu no ga qasan nanti fatam minin so tobre yan komaro ban ni ga kam dans toutes les communautés très généralement quasiment ogoma sumu mo ngutu do me ogoma sumu mo ngutu me très généralement angana komaro se fenko ba pratiquement les gens ils tournent kat fatam binra banata ici qui tel kat fatam binra et lenki le monde noir fatam bin bi ga ni ga kam les afro descendants kube ga afrique no war kube gira ga afrique selanga kuma ko nyagri dene no kolatunga yo ikhbar nglen ki États-Unis ka ki wa George Floyd d'Amérique fatamini ki be akram go sugur wori yag nyala hala ki be sugur yag ki be kharit ni ga xin kamma e wa dogondo manqamu be debar dabati ngo sudi wori yo kunnan qaw nyal lenki nat fofu ga esclavage mbatenya abat buru be ga ko fonno fayni mo ko be agri sara yo fatamini su tobre nyalo sunan qaron ki nga jangi gamana ko message ki lefa konta ado duna famin taw bi ga ñi ga kam li nga di so antel dome wala gamana waxat ki mbana trinanti lenki fatamini mena xaw ga me fayni nat ko ma ko fayni mo nya khara khir to ni ma yugo ngati nanti to ko kent fo bonondini wonati odni lenki o message ke lenki ado dra dungo antel de me phase du coup biga wulunta ko mul ñi ga kam iga khair mulla iga harmo ko tangane mulla ñi ga kam gamana ko message no gamana ko moki gamana ko engagement ke ado ko ñantel dome donc oga kille ke be kam kille la bante ñanti kille ko encore une fois donc c'est rendre service vraiment à la cause afro-descendante à travers le monde gamana ko message ga tingen kenkara e o maro mo ko digande pono ko toni ke jité mortan nanti gamana ko message ke ono kille so ngondi ado fatam minra su jarande fatam minra su gat noqusu
ewa asigmo nga haramro munno humanité no nga gamana ko Kenya danga e ngisimana o yimungutunto yani histoire va nous juger très positivement igatini kusro iya africaine lo mundanga wasalamu da hakuni wala kundunya ne arini wajketa jiste kinyeme o tina rada ona tatana inshallah assalamu alaikum